Gott kvöld, góðir áhorfendur á N4. Þá erum við komin í tíunda og síðasta kjördæmaþáttinn að þessu sinni fyrir þessar kosningar. Við verum síðan annað kvöld reyndar með sérstakan þátt en við komum betur að því síðar. Fyrsti viðmælandinn í þessum þætti er Valgarður Lyngdal Jónsson sem er oddviti samfylkingar í Norðvestur kjördæmi. Velkomin. Takk fyrir. Valgarður, þú ert kennari að mennt og hefur starfað sem slíkur og starfar sem slíkur. Já, mikið rétt. Ég er hérna búin að kenna í grunnskólum síðan 1996. Já, já. Kendi fyrst á Patreksfirði, hóf minn kennslu fyrir þar. Mm-hmm. Svo tíma á Flúðum í Hrunavannahreppi og en lengst af á Akranesi, býð þar núna og hef kennt við báða grunnskóla bæjarins. Og... Er maður orðinn skagamaður þó sett fættur í Hvalfjarðarsveitinni? Já, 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 ég náttúrulega fættur á Akranesi. Þú ert fættur akkur, já, já. En auðvitað þá alveg upp inn í Hvalfjarði og með heimilisvesti þar. En já, ég berst hatramlega fyrir því að vera skagamaður. Ég kallaði skagamaður af því að þarna líkur föðurætt mín alveg. Ég get rakið ætti mína til Akranes og þær í kring alveg aftur á 17. öld. Sko. Nefnilega það. En svona móðurætti mín kemur eins og það er á Ströndum. Þetta eru Árnesepp á Ströndum. Og ég hef sterkar tauga þanga líka fyrir að minnsta kosti 2 ári norður í Árnesepp. En sko, þú ert náttúrulega, þú ert sett nýr í landsmálapólitíkinni og kemur inn fyrir, í þetta sæti fyrir Guðjón Brjánsson sem að ákvaða að stíga til að hætta Já. Í pólitík sem oddi til ykkar flokks í þessu kjördæmi. Já. Það er ekki eins og þú sett nýgræðingur, þú ert búin að vera í bæjarpólitíkinu á Akranesi. Ertu ekki forseti bæjarstjórnar? Ég er forseti bæjarstjórnar á Akranesi og er búin að vera þar, gegna því embætti síðan 2018, búin að vera í bæjarstjórn síðan 2014. Mm-hmm. Og fyrra kjörtímabilið í minni hluta, nú í meiri hluta samstarfi. Og þannig að ég hef reynslu frá fyrri hliðmála, frá sveitastjórnar hliðinni, en er núna að fara nýja leið, prófa landsmálin. En var það sjálfgæfi mála, að þú gæfi kost á því? Alls ekki, sko. Og satt best að segja að þá var ég ekkit viss að ég hefði endilega nógu mikinn áhuga á pólitík til þess að taka þessa ákvörðun. Ég hef aldrei litið þannig á að ég hafi sérstakan áhuga á pólitík, en ég hef áhuga á landinu, á landsmálunum, á lífsgæðum fólks og sérstaklega á landsbyðinni og svona í byggðum landsins. Og þess vegna ákvað ég að taka skrefið og reyna að svona leggja mitt lóð á vogaskálarnar í þá og íbúa í þessu kjördæmi og náttúrulega bara í landsins alls. Ég þykist við það að þú hafi mikinn áhuga á menntamálum sem kennari til margra ára. Já, já. Hvernig er staða menntamála? Finnst þér þurfa að taka á eitthvað í þeim geira eins og við horfum á Norðvestur kjördæmi? Já, það þarf alveg að gera það. Menntamál eru að mörgu leyti í góðu standi og rekstri grunnskólans til að mynda er mjög vel fyrir komið í höndu sveitarfélaga. Og sveitarfélög hafa staðið sig með miklum sóma við að reka grunnskólan frá því að sá málaflokku færðist frá ríkinu yfir til sveitarfélagana. En það eru margir póstar sem við þurfum að líta á í skólakerfinu. Eitt af því er að við erum aftur á leiðinni niður á við hvað varðar hlutfall menntara kennara starfandi við kennslu og þá sérstaklega á landsbyðinni. Sem var komið í ágætis horf í kringum hrun. Kannski vegna atvinnu ástandsins þá skilaði fólk með kennaramenntun sér aftur inn í skólana. Mm-hmm. En á síðustu árum að þá hefur aftur hallað undan fæti og eins og ég segi, sérstaklega á í byggðum landsins. Þarna er svona ákveðin áskorun sem við þurfum að horfa til og finna leiðir til þess að leysa. Annað mál er síðan
ja til að mynda hækkandi meðalaldur sérstaklega framhaldsskólakennara. Hérna framhaldsskólakennarar eru að verða gömul stétt. Já. Bara í lífaldri þeirra sem að starfa við þetta í dag. Það nokkuð til því. Og hérna og því miður hefur hérna reynst erfitt að svona tryggja nýliðun í þeirri stétt. Já. En hvað yrðu þú sko samfylkingin með einn mann á vestur hérna á norðvestur kjördæmi. Já. Og þannig að þú hlýtur að hafa mjög góða möguleika á því að fara inn. Hvernig þingmaður yrðið þú? Fyrir hvað myndirðu standa? Já, ég vona það að ég eigi góða möguleika á að komast inn og viðkynni það að það yrði vonbrigði að komast ekki inn á þing. Mm. Það yrði þetta vonbrigði fyrir samfylkinguna að missa þingsæti sem við eigum núna í þessu kjördæmi. En við erum bjartsýn og trúum því að við eigum hérna eigum góða möguleika á því að eiga kjördæmakjörni þingmann í norðvestu kjördæmi. Mm-hmm. Og ætlum okkur það. Ég yrði þingmaður sem að setti málefni barna á oddinn. Ég er auðvitað búinn að starfa við kennslu í grunnskólum alla mína tíð og hef alla tíð verið umhugað ja, réttindi barna og velferð þeirra. Í víðu samhengi, mm-hmm. Ég er nýbúinn að skrifa grein til dæmis sem að birtist á Vísi börn með fjölþættan vanda sem að lenda núna einhvers staðar á milli ríkisins og sveitarfélaga. Hvað var það bara þjónustu við þessi börn? Og að mínu mati er vandinn sá helst að það skortir úr að í heilbrigðiskerfinu. Það skortir geðheilbrigðisþjónustu fyrir þessi börn, það eru langi biðlistar. Þau bara einfaldlega komast ekki að, úrræði frá hendi ríkisins er ekki til staðar og inn í það tóm hafa einkaaðila stigið en það eru sveitarfélögin sem borga. Mm-hmm. Vegna þess að það sem ættu að vera heilbrigðismál á hendi ríkisins, það endar sem ja, félagsþjónustu og barnaverndarmál á hendi sveitarfélaga og reikningunum fer til þeirra. Akkurat. Eitt í þessu sambandi, ég sá nýverið mjög sláandi tölur. Maður svo sem vissi þetta, en ekki að vera svona mikið bil á milli, það er kynja hlutfallið á nemendum til dæmis í framhaldsskóla. Já. Í bóknámsskólum. Já. Stúlkur í mjög, mjög miklu meiri hluta. Já. Hvar eru strákarnir? Það er góð spurning. Það er bara verulega góð spurning. Og hérna, þarna þurfum við að horfa bara á skólakerfið allt. Hvernig er þetta grunnskólinn sem að er eitthvað innan gæsla bakka? Þetta er einhver, það væri einföldun að segja að einhver einn hluti skólakerfisins var að klikka og þar að leiðandi við erum öll einhver negin hérna í þeirri stöðu að við þurfum aðeins að horfa í eigin barm og velta þessu fyrir okkur. En þetta er akkurat málið. Í bóknámsskólum eru stelpur í miklu meiri hluta, það eru í miklu meiri hluta þeirra sem ljúka námi. Mm-hmm. Það eru líka farnar að vera í meiri hluta í flestum deildum háskóla. Ég heimsótti Landbúnaðarháskólan á Hvanneyri daginn sem að maður svona hafði kannski einhverja gamaldags ímynda væri strákaskóli. Mm-hmm. Það eru öðru nær. Já. Þannig að hérna... Ekki það, það er ekki slæmt að stúlku sæki skóla. Það er fagnaðarefni. Það er fagnaðarefni. Það er að hérna... En þetta er umhugsunarvert. Þetta er verulega umhugsunarvert. Og við þurfum kannski að velta fyrir okkur bara námsframboðinu. Erum við með nógu fjölbreytt námsframboð? Já. Fyrir þessa krakka til þess að strákarnir finni sér sína leiðir. Og ja, maður tengir þetta kannski við fréttir sem að bárast núna í haust af því að hérna að fjöldin allur af krökkum sem að sóttu í iðnnámi í haust komast ekki að. Einmitt. Vegna þess að það er ekki rými til staðar og það er ekki kennarar til þess að sjá kennsluna, það skortir hérna kennslutækin og svo framvegis. Það er eitthvað vitlis gefið. Það er eitthvað vitlisa í gangi. Ég er búinn að heimsækja hérna menntaskólan á Ísafirði, þau eru að bíða eftir nýju verknámshúsi. Það er á planinu en þau eru að bíða og eru búin að vera að bíða lengi. Þannig að þau eru tilbúin að stækka verknámshúsi, tilbúin að auka við
taka við fleiri verknáms nemum. Já, taka við fleiri verknáms nemum. Sama veit ég er á Sauðárkróki. Þannig að hérna, og ég held að það sé lykilatriði að bæta í hvað þetta nám varðar út allt land. Það er hérna, það er heldur ekki góð stefna að ætla stefna öllum iðnnemum til Reykjavíkur. Þannig að þess að hérna, það mun aldrei skila sér í því að allir sem vilja sækja þetta nám. Samfylkingin hefur lagt höfuð áherslu sínis mér á fjölskyldumál í aðdraganda þessara kosninga. Já. Af hverju? Vegna þess að okkur hefur bara þótt ýmislegt sem að við kemum málefni fjölskyldunar ekki hafa fengið nógu góða framgang á liðinu kjörtímabil og við rauninni bara á liðinum árum. Það er ekki bara við núverandi ríkisstjórn, heldur bara Bara í gegnum tíðina? Bara í gegnum tíðina, við getum litið ansið langt aftur í tíman. Við bendum sérstaklega á þróun barnabóta og barnabætur eru á öllum Norðurlöndunum eru barnabætur sjálfsagður hluti af velferðarkerfinu. Þetta er verkfæri samfélagsins til að taka þátt í og létta undir með heimilisrekstri ungs fólks sem er að koma sér upp heimili, alveg börn, eignast börn og alveg börn. Og það er einfaldlega samfélagslega ábyrgð að taka þátt í því. En nú er þetta ríkisstjórn hefur reyndar sagt að hún hafi lagað mjög mikið í sambandi við barnabætur. Já, við bara verðum þá að vera sammálum og vera ósammálum þar vegna þess að eins og barnabótakerfið á Íslandi er hannað núna að þá byrja barnabætur að skerðast strax við lágmarkslaun og skerðingar eru mjög brattar og barnabætur eru alveg hornar löngu áður en að fólk er komið upp í meðallaun á vinnumarkaði. Mm-hmm. Þannig að hérna og íslenska barnabótakerfið svo því sé haldið til haga er mjög ólíkt barnabótakerfunum á hinu Norðurlöndunum hvað þetta varðar. Á flestum hinna Norðurlöndana er þetta bara flöt krónutala sem alla barnafjölskyldur fá. Og hugsunin er bara sú að jafna stöðu mismunandi fjölskyldu gerða. Og en þá spurningin er ekki óeðlilegt að þeir sem hafa himinháar tekjur fái jafnháar barnabætur og þeir sem hafa mjög lágar tekjur? Já, við leggjum til að þetta verði tekjutengt en bara skerðingarnar koma miklu síðar inn og sé ekki eins brattar og þar eru í núverandi kerfi. Mm-hmm. Við leggjum til að barnabætur verði óskertar allt af 600.000 króna mánaðarlaunum foreldra. Skerðingarnar byrja ekki fyrir þá, eins foreldris. En sko heildarhugsunin og svona hagfræðilega hugsunin eru auðvitað svo að það borgar sig fyrir þjóðina að okkur fjölgi. Mm-hmm. Við þurfum á fjölgun að halda og við þurfum á því að halda að ungt fólk eignist börn og að hérna, mannfjöldanum hér á landi sé ekki bara viðhaldið heldur okkur fjölgi. Við vitum að meðalaldur þjóðarinnar fer hækkandi og mannfjöldapíramíti sem sífellt gildnar á ofan, mjókkar að neðan, er vísbending um ósjálfbæra þróun þjóðar. Þannig að við verðum sem samfélag að fjárfesta í því að fólk eignist börn. Mm-hmm. Loka spurning, Valgarður. Ég þykist við það að þið í samfélkingunni muni vilja leggja mikið á okkur til þess að komast í ríkisstjórn eftir kosningar. Þið sjálfsagt getið ekki hugsað ykkur að vera í stjórnarandstöðu önnur fjögur ár. Ég, það er alveg klárt í okkar huga. Við erum að bjóða okkur fram til þess að færa í ríkisstjórn. Og við erum að bjóða okkur fram til þess að færa í ríkisstjórn án Sjálfstæðisflokksins. Það hefur líka komið fram. Og Miðflokksins. Og Miðflokksins. Er það ekki búið að þrengja kostina ansi mikið? Nei, ekki endilega. Vegna þess að það eru eins og margoft hefur komið fram. Það eru margir flokkar í framboði. Já. Og það hlýtur að liggja hlutarnir segli að hérna að þegar að flokkarnir á Alþingi eru orðnir fleiri en þeir hafa nokkur sinni verið, þá hlýtur það að geta gerst að flokkarnir ríkisstjórn verði líka fleiri heldur en þeir hafa nokkur sinni verið. Þá þú ert ekki trætt við fjögurra flokkastjórn þess vegna? Ég er ekki trætt við fjögurra flokkastjórn eða fimm flokkastjórn þess vegna. Svo lengi sem að við náum saman í ríkisstjórn flokkum sem að eru hugmyndafræðilega nálagt hverju öðrum
og hafa þroska og getu til þess að ræða saman málin og komast að sameiginlegri niðurstöðu stjórnarsáttmála sem að leggur áherslu á hagsmuni almennings en er tilbúin til að hætta að dekstra sér hagsmuni. Kæra þakkir Valgarður Lyngdal Jónsson fyrir komuna til okkar. Takk fyrir. Og við höldum áfram í kosningaþættinum rétt á eftir.